Te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. ʻOutou tē peʻe mai ra tā tātou tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i faʻataʻa mai nō tātou i teie nei taime nei. Tae noa atu ia tātou e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i teie nei mau haʻapurororaʻa, nā roto mai i te roro uira, te internet, Facebook, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i tōna here faito ʻore. I roto atoʻa i te fare maʻi, te fare tūtūraʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa nei, terā vāhi, e terā vāhi, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia maitaʻi ia ʻoutou i teie mahana. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai te mai tō ʻoutou mau fauraʻo ānei, i roto ānei i terā motu, e terā motu, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, teie nei taeaʻe Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻoe atoʻa tē faʻatanotano mai nei i tā tātou mau pitopito, nō te mau taʻata hoʻi ra e hinaʻaro nei e faʻaroʻo i te mau parau atoʻa a te Atua. ʻIa ora na atoʻa tō tātou ʻorometua Hiro, teie mahana ʻoe atoʻa tei ʻāmui mai. ʻIa ora na, ʻia ora na te tuahine Ana, tae noa atu i te mau tāvini ʻo tē ʻāmui atoʻa mai roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē ʻoaʻoa faʻahou nei ā i teie nei taime nō te hōroʻaraʻa mai i te tahi mau manaʻo, manaʻo hoʻi e faʻaitoito ia tātou nā mua roa, e tae noa atu i teie nei mau hoa ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, ʻoia mau tuahine Ana, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, ʻorometua Herehia, e te ʻorometua Hiro, taeaʻe Mauna, e te mau taeaʻe atoʻa, mau tuahine e faʻaroʻo mai tā te Atua parau, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻOrometua Herehia, ʻia ora na atoʻa ʻoe tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Anselme, ʻia ora na te ʻorometua Hiro, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, hau ā hau atu ā tō tātou mau hoa, manihini, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie hora. Tā te Atua e faʻataʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite e aha mau tō te Atua hinaʻaro nō tātou ʻo tē ora nei i te anotau hopeʻa. Tae noa atu te taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻOia. Māuruuru i te Fatu. Māuruuru, tuahine Ana, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, e mau tino ʻorometua atoʻa tei ʻāmui, te ʻorometua Hiro, te ʻorometua Herehia, te ʻorometua Taputu, e ʻia vai mai te haʻamaitaʻi a te Atua ia tātou, e tō tātou tō taeaʻe Mauna, mā te ʻore rā haʻamoʻe, te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo mai nei i roto i teie nei mau ʻāparauraʻa, te mau tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te parau mau nāna, ʻo tāna ana rā hoʻi te parau mau. Māuruuru maitaʻi. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa i roto i te rātio nei. Teie ia tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook e te YouTube i te Centre Média Adventiste. Hou tātou haere atu ai i tā tātou tuatāpaparaʻa parau i teie poʻipoʻi, e pure ia tātou i te Atua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tē hiʻo tāmau mai nei tō mātou haereʻa, tō mātou oraraʻa te taʻata nei, i niʻa i te tino o te fenua nei. Tē ʻite ra ʻoe te mau fifi, te mau ʻohipa e tupu ra i roto i tō mātou ao. Nō reira, ʻua hinaʻaro ʻoe, mai te tau e te tau, i te faʻaara mai te taʻata nei, te mau ʻohipa atoʻa e tupu hou ʻa faʻaotihia i te parau o teie nei ao. Nō reira, tē tiʻaturi nei mātou e hoʻi mai Ietu, mea hou rā Ietu hoʻi mai ai, tē vai nei tā ʻoe mau faʻaararaʻa e hinaʻaro faʻatae. Nō reira, tauturu mai mātou tātaʻitahi, e tae noa atu tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e peʻe mai ra i te mau ʻāparauraʻa, te mau tuatāpaparaʻa, e ʻia riro ā tā ʻoe ra parau ei arataʻi haʻapaʻo nō mātou. I roto atoʻa rā teie tuatāpaparaʻa, tē tāparu atoʻa nei mātou te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻāmui atoʻa mai nō te arataʻi i tō mātou mau manaʻo, e tae noa atu i te fāfā atoʻa te Vārua Maitaʻi, te mau ʻāʻau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻIa nehenehe rātou ʻia hiroʻa atoʻa, e ʻia ʻite atoʻa, e ʻia faʻaoti i tō rātou manaʻo, i roto i tā rātou faʻaotiraʻa e rave, te peʻeraʻa iā ʻoe tō mātou Atua. Teie tā mātou pure tāparu i teie taime nei, i te aroha mai, e arataʻi ia mātou i roto i teie hora tā mātou e rātere atu. E faʻatae atu e mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, nā roto ā i teie nei parau o tāna i vaiiho mai ia tātou. Tā tātou haʻapiʻiraʻa teie hepetoma, teie nei, e parau ia tātou ē, ʻua hope tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie tuhaʻa tāʻatoʻa. Tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa, te mau tiʻaʻau o te Fatu e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa 12 ia. Te utuʻa o te feiā haʻapaʻo maitaʻi. Tā tātou ʻīrava tāmau, tē ani ra vau iā ʻorometua Hiro, e taiʻo mai tā tātou ʻīrava i roto i te Mataio, pene 25, ʻīrava 21. Nā reira, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua nā ʻō atu ra tāna fatu iāna, ʻua tiʻa roa, e teie nei tāvini maitaʻi e te haʻavare ʻore. ʻO ʻoe i haʻapaʻo maitaʻi i tēnā na taoʻa iti haʻihaʻi, e faʻatiʻaʻau atu vau iā ʻoe, i niʻa iho i te mau mea rahi. E haere ʻoe i roto i te ʻōroʻa ʻoaʻoaraʻa a tō fatu. Terā ia tā tātou ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i tā tātou tumu parau. ʻOrometua Herehia, nō te mea ʻo ʻoe tei haʻapae mai ananahi ra ʻōrua Georges, e ani ra vau iā ʻoe, nehenehe ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, e mai tāʻu e faʻahiti ra, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o teie tuatāpaparaʻa nō teie tuhaʻa. E tā te Atua ia e hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou ē, tē vai ra te tahi utuʻa nō rātou ʻo te mau tāvini tāne ānei, tāvini vahine ānei, haʻapaʻo maitaʻi i au te hinaʻaro o tō tātou Atua. E ʻua tuatāpapa mai, ʻua ʻāparau mai māua te taeaʻe Joy ananahi nei, te tumu parau mātāmua nō teie hepetoma, te parau ia nō teie utuʻa, teie utuʻa, nō te haʻapaʻo maitaʻi ā tātou i te hinaʻaro o te Atua. ʻAore rā tō tātou haʻapaʻo maitaʻi ā, te mau arataʻi atoʻa e faʻauehia mai ra i tō tātou Atua ia tātou, ʻia rave. Tē vai ra te tahi mau utuʻa. Tē vai ra te tahi ʻohipa i muri mai i te mau taime atoʻa haʻapaʻo maitaʻi e tātou te mau tuhaʻa atoʻa. I roto i te tuhaʻa tāʻatoʻa, ʻua tuatāpapa mai tātou, e rave rahi mau tuhaʻa i roto tō tātou mau oraraʻa, e au ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi. E i teie hepetoma, tē hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nā te Atua, e faʻaʻite ia tātou ē, ʻia tiʻaʻau maitaʻi mai tātou i teie mau tuhaʻa atoʻa i roto tō tātou mau oraraʻa. Te parau ānei nō te tuhaʻa ʻahuru, te parau ānei nō te tereraʻa faufaʻa i roto tō tātou mau oraraʻa, te parau ānei tō tātou, i roto tō tātou mau oraraʻa ʻutuāfare. Pauroa terā mau tuhaʻa i roto tō tātou mau oraraʻa, mai te peu i haʻapaʻo maitaʻi mai tātou, tē vai ra te tahi utuʻa i muri mai. Te manaʻo ra i tāpeʻahia mai ananahi nei, te parau ia o tā te tahi pāpā e faʻaʻite nei, ʻaore e parau nei, te parau ra paʻi ē, e au ra ia ʻia hiʻo anaʻe tātou teie tuatāpaparaʻa tā tātou, tuatāpaparaʻa mātāmua, ʻia au ra ia, tē rave ra tātou te ʻohipa, ʻia nehenehe tātou ʻia ō roto te ora mure ʻore. E ʻere roa atu te reira te manaʻo e hinaʻaro ra e faʻahiti i te reira. Nō te mea, i ananahi nei ʻua tāpeʻa mai tō tātou nau tāvini te parau nō teie haʻapaʻo maitaʻiraʻa. Tō tātou haʻapaʻo maitaʻiraʻa, te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia au tātou e ui te tahi uiraʻa, nā mua roa. E aha tā te Atua ʻohipa i rave i roto i tō tātou oraraʻa? E ei pāhonoraʻa nō teie ʻohipa tā te Atua i rave, e aha tāʻu e rave, e haʻapaʻo maitaʻi au. Pauroa te mau tuhaʻa tā te Atua i ani iāʻu, i ani ia tātou i teie tau, ʻia au tātou ʻia tiʻaʻau. Terā e pāhonoraʻa nō te aroha o tō tātou Atua. E ʻere paʻi tē rave ra tātou te mau tuhaʻa ʻohipa, ʻia nehenehe e roaʻa ia tātou terā utuʻa maitaʻi. E ʻere roa atu mai te reira, ā? Tē rave ra tātou, tē tiʻaʻau maitaʻi ra tātou te mau huru atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa tō tātou oraraʻa. Nō te mea, ʻua rave te Atua te tahi ʻohipa nā mua roa. E ʻua ʻite maitaʻi mai tātou e aha taua ʻohipa ra, tōna aroha ra, tōna here i te taʻata nei, mā te tonoraʻa mai tāna tamaiti, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E ei pāhonoraʻa nō teie aroha tō tō tātou Atua, tē ani mai ra tō tātou Atua e au tātou ʻia riro ei mau tiʻaʻau maitaʻi, mai teie taime tae roa atu i te taime hoʻi mai ai tō tātou Fatu, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou te mau faʻaueraʻa a te Atua. I reira anaʻe, i reira tātou e ō i roto i teie mau parau nō te mau utuʻa maitaʻi, tā tātou e ʻoʻoti, tā tātou e fāriʻi i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. Maoti, maoti tō tātou mau huru, tō tātou huru haʻapaʻo maitaʻi ā hinaʻaro tō tātou Atua, e ō ai tātou, e roaʻa ai tātou teie mau utuʻa maitaʻi tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou. E tā tātou atoʻa ia e tāmau ā i te ʻāparau i te roaraʻa o teie hepetoma, i teie poʻipoʻi atoʻa, e te tumu parau tā tātou i teie poʻipoʻi, te parau ia nō te ora mure ʻore. Te reira noa te tahi mau manaʻo, mau manaʻo rarahi i tāpeʻahia mai nō te paraparauraʻa, nō te ʻāparauraʻa nō ananahi nei. Māuruuru te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia. Haere tātou i mua i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana. Te parau ia nō te ora mure ʻore. Tātou teie mahana, e piti pupu nehenehe e parau ē te ora mure ʻore nō tātou teie mahana. ʻA tahi roa, te ora mure ʻore, e te pohe mure ʻore. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i nā parau e piti nei, te ora mure ʻore, e tiʻamāraʻa ānei, ʻorometua Freddy, e tiʻamāraʻa ānei tō te taʻata nō te fāriʻiraʻa i te parau mure ʻore? ʻIa, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana nō teie uiraʻa, te faʻatiʻa te parau ra ʻoe, tē faʻaʻitehia nei te parau nō te ora mure ʻore, e tē faʻaʻite-atoʻa-hia nei te parau nō te pohe mure ʻore, e nehenehe ānei ia e tāpeʻa mai nā roto i teie nau parau toʻopiti, te parau nō te tiʻamāraʻa o te taʻata i mua i teie nau mea toʻopiti nei. Te reira tāʻu e māramarama atu ra, ā? ʻOia mau, tō te Atua hāmaniraʻa mai i te taʻata nei, ʻua hāmani mai te Atua i te taʻata nei, ʻeiaha mai te robot, mai te hōʻē paʻi mea ʻaita tōna, e parau, e tiʻamāraʻa, terā te tahi taoʻa maitaʻi roa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou te taʻata nei, i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, hāmanihia mai tātou e mau taʻata tiʻamā. E ʻite-mau-hia te reira atoʻa manaʻo i roto i te parau tā te Atua i faʻatae atu ia Atamu, i roto i Tenete pene 2, ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. E ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. ʻIa ʻamu noa atu ra ʻoe, ʻia tae i taua mahana ra e nā reira ai ʻoe, tē nā ʻō mai ra, e pohe ia ʻo ʻoe. Ora, e faʻaararaʻa ia tā te Atua i te taʻata nei, i roto i te mea maitaʻi, e maitaʻi noa ai ʻōna, e i roto atoʻa i te mea ʻino, e ʻino ai ʻōna, ʻia rave noa atu ʻōna i te mea ʻino, e ʻino ia, e pohe ia ʻōna, e tiʻamāraʻa ia tōna i teie nei ʻia faʻaoti, ʻia au hoʻi i terā manaʻo atoʻa e tuea ra i niʻa i te reira manaʻo, i roto i te Teuteronome pene 30 e te ʻīrava 19, te parau ra paʻi te Atua ia ʻĪteraʻera nā roto i tōna tāvini ia Mōte, tē tuʻu atu nei vau i te maitaʻi i mua ia ʻoe, te ʻino e te maitaʻi, ʻa rave rā i te maitaʻi, te auraʻa ra, hinaʻaro ʻoe ʻia ʻite i te mea ʻāfaro, ʻia rave i tōʻu manaʻo, terā ia tōʻu manaʻo e parau atu ra ia ʻoe, i roto i tō ʻoe tiʻamāraʻa, ʻa rave i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe ra huaʻai. E te reira faʻanahoraʻa, ʻia topa, ʻia tae mai tātou i roto i te hara, i roto i te Ioane pene 8 ʻīrava 36, te parau ra paʻi Ietu, te nūnaʻa, te mau taʻata Pharisea, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nā te Tamaiti ʻoutou i faʻatiʻamā, ʻua tiʻamā mau ʻoutou. Feiā hara ia i teie mahana, e hoʻi faʻahou ai tātou i terā huru mātāmua i tō te Atua hāmaniraʻa mai ia tātou, feiā tiʻamā mau, maoti rā, e nā roto ia i te Mesia. Nō reira, tē faʻahiti noa mai ra hoʻi ia teie nau manaʻo ē, ora, e piti noa mea i mua ia tātou, te ora mure ʻore, e te pohe mure ʻore. E ʻia au i terā manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie haʻapiʻiraʻa, te parau mai te reira tiʻaʻau tātou e tae roa atu i te hoʻiraʻa mai o te Mesia, te auraʻa ra, ʻia au i te mau tumu parau i tuatāpapahia mai, ʻua ineine maitaʻi ānei tātou nō taua hoʻiraʻa mai o te Mesia ra. E taʻi tāpeʻa mai roto i terā haʻapiʻiraʻa e maʻiri aʻe nei, te vāhi hopeʻa roa paʻi, ʻia nā ʻō, Tē hinaʻaro paʻi ʻia tae tātou i terā taime, ʻaita tātou e nehenehe e hoʻo atu, ʻaita e nehenehe e hoʻo mai, te auraʻa ʻia tāpae tātou i roto i terā taime, nā hea parau ra, ʻaita paʻi e ʻūputa nō te hororaʻa faʻahou, nā hea parau, te ʻaravihi o Tātani, i roto paʻi i te aroraʻa, ʻite haere ia tātou, ʻaita tō tātou e, nā hea parau ra, ʻaita tō tātou e fānaʻo nō te manuia i niʻa iāna, ʻua fifi tātou. I terā rā haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra paʻi te mea faufaʻa aʻe. Rue, te mea faufaʻa aʻe, tō tātou ʻiteraʻa ē, ʻo te Atua te mātāmua roa, ʻo te Atua te hopeʻa, ʻo te Atua e ʻaita āna e mua i te pūai hope o Tātani, e ʻaita tā tātou e mana i mua iāna, hōʻē noa ra, e manuia ai tātou, e upoʻotiʻa ai tātou, maoti rā, ʻo te Atua, terā i parau ē, tē vai nei au. Te auraʻa ra, terā Atua e vai nei, e ʻere nā te hōʻē, nā hea parau na, e haʻapū mai iāna i roto i teie ao, nāna iho, ʻo nāna. Fātata paʻi e te reira, te mea, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā i māramarama mai, ʻia tāpae tātou i niʻa i terā māramarama, ʻo te Atua, e ʻo te Atua anaʻe ra, e ʻaita atu, e te reira Atua, noa atu e aha te huru te fifi tā te ʻenemi e tuʻu mai, ʻite mau iāna mea pūai aʻe te Atua, i niʻa i te mau fifi atoʻa e tāpae mai. Te reira taʻata, te reira tōna tiʻaturiraʻa, nō taua Atua ra, nō taua Ietu ra, e taʻata ïa ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i te parau nō te tiʻamāraʻa, e tae noa atu i te reira mau Ietu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻOrometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tiʻamāraʻa tā te taʻata e māʻiti nei, ʻia nehenehe te ora mure ʻore e roaʻa iāna? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi. Hou e pāhono atu i teie nei uiraʻa o tā ʻoe. ʻUa hinaʻaro i hoʻi mai i teie nei uʻa parau nō teie nei hepetoma, e tae noa atu i te uʻa parau nō teie nei mahana. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻiritiraʻahia nā roto i te rotahiti, nā ʻō ra, te utuʻa o te feiā haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa faʻaroʻo na ʻoe i terā taʻo e utuʻa, mai te mea ra paʻi ʻaita e ʻohipa māuiui tē tupu i muri mai. Parau mau, ʻua ʻite hoʻi tātou tē vai ra te utuʻa maitaʻi, e te utuʻa ʻino. Terā rā, mea au e nā ʻō terā parau e haʻamāuruururaʻa i te mau feiā haʻapaʻo maitaʻi. Roto paʻi ʻia faʻaroʻo i terā parau e haʻamāuruururaʻa, te auraʻa e ʻohipa faʻahiahia, e taoʻa hōroʻa ia taʻa fāriʻi. Terā rā roa atu paʻi. Teie nei roto i te parau nō teie nei feiā haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava i teie nei poʻipoʻi roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e utuʻa te pohe nō te hara, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, e mea hōroʻa-noa-hia mai ia e te Atua i roto i tō tātou ra Fatu, iā Ietu Metia. Tē ʻite ra ia tātou ē te parau nō te ora mure ʻore, e taoʻa hōroʻa te reira. E uiraʻa rā tāʻu hinaʻaro ʻia ui, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia pāhono atoʻa ia tātou, pēnei aʻe paha e hōroʻa atoʻa tātou te pāhonoraʻa. Te parau nō te ora mure ʻore, tē ʻite ra tātou ē, e taoʻa hōroʻa te reira nō ʻō mai te Atua ra. Teie nei rā, e aha paʻi ia tō tātou tiʻaraʻa i mua i teie nei taoʻa hōroʻa? E au ānei tātou i rave i te tahi ʻohipa, ʻia nehenehe ʻia fāriʻi i terā haʻamāuruururaʻa, nō te mea, mau feiā haʻapaʻo maitaʻi tātou? E aha ia tā tātou tuhaʻa? Nō te mea tē parau ra ē, nā vai tātou e faʻaora, e ʻere nā te ʻohipa. Nā te faʻaroʻoraʻa i roto i te Metia e faʻaora ia tātou. Teie nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te tāvini haʻapaʻo maitaʻi, taʻata haʻapaʻo maitaʻi. Teie nei, e aha paʻi ia te mau ʻohipa o tāʻu e nehenehe e rave, e nehenehe ia te Atua ānei, ʻaore rā nehenehe ānei te taʻata e parau ē, ā, terā taʻata, taʻata haʻapaʻo maitaʻi te reira. Teie nei, e aha paʻi ia te ʻohipa e toe ra iāʻu, nō te raveraʻa i te mau ʻohipa, ʻia parauhia mai ē, ā, e taʻata haʻapaʻo maitaʻi, e tāvini haʻapaʻo maitaʻi. Teie nei, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, nō te mea tē nā ʻō ra paʻi te ora mure ʻore, e taoʻa hōroʻa te reira nō tātou. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita ia tātou ʻohipa e nehenehe e rave, e au ʻia rave, ʻia nehenehe ʻia fāriʻi i tā taoʻa hōroʻa, ʻo tē parauhia ai te ora mure ʻore. Terā paʻi ia te mau uiraʻa o tāʻu hōroʻa roto i tāʻu mau pāhonoraʻa. Terā, māuruuru māmā Ana. Māuruuru maitaʻi. E, taeaʻe Anselme, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo? ʻOia, māuruuru, te tahi manaʻo iti. Tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra te parau o te haʻapiʻiraʻa, tātou paʻi e taʻata nei. E mau taʻata tātou, ʻua fātata paha i te raʻahia e ʻōmeiria. Teie nei, i roto i te faʻaʻiteraʻa a te Pīpīria, tē fāriʻi tātou, ʻaore rā tē ʻore tātou e fāriʻi, tē vai nei te hōʻē parau nō te tau mure ʻore, tā te Atua i faʻataʻa. I roto i te parau nō te tau mure ʻore, tē faʻaʻite ra i roto i te Pīpīria, tei roto ʻōna e piti huru faʻanahoraʻa, ʻaore rā e piti huru vairaʻa. Tē parau ra te parau nō te ora mure ʻore, te pinepine ia tei faʻahitihia e ora mure ʻore. Mai tē faʻahiti atoʻa ra te Pīpīria, te parau nō te pohe mure ʻore, mai te ʻīrava tā te ʻorometua i taiʻo iho nei, i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23, E utuʻa te pohe nō te hara, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, mea hōroʻa-noa-hia mai e te Atua i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nō reira, nō parau nō tātou pauroa te taʻata nei ra, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra. I mua ia tātou nei, tē vai ra te parau nō te ora mure ʻore. Mai te faʻaʻite atoʻa mai ra te Pīpīria, tē vai atoʻa ra te parau nō te pohe mure ʻore. E piti teie nā faʻanahoraʻa, ʻaore rā nā faʻaotiraʻa hopeʻa e vai nei, mea taʻa ʻē roa te tahi te tahi. I roto i te Pīpīria, mai te mea ra, e piti anaʻe faito, e piti anaʻe pupu taʻata. Tē fāriʻi i te ora mure ʻore, e te feiā e fāriʻi atoʻa i te pohe mure ʻore. E ʻaita paʻi tiʻaraʻa e rōpū, ʻaita e toru pupu, e piti anaʻe pupu pāpū maitaʻi. Nō reira, te mea nei, mai te peu tē hōroʻa mai ra te Pīpīria te mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻāparauraʻa nā tātou, te piʻiraʻa ia nā te Atua ia tātou ʻia māʻiti i te ora mure ʻore. Mai tā ʻana atoʻa e faʻatae te tiʻa nō roto ia Iotua, tē parau Iotua ē, māʻiti ʻoutou i tā ʻoutou hinaʻaro. Hōʻē taime tē fifi ra te tamariʻi ʻĪteraʻera, māʻiti ʻoutou i tā ʻoutou hinaʻaro. E muri mai tē faʻaoti ra Iotua, ʻo vau nei rā e tōʻu ʻutuāfare, e māʻiti vau i te ora mure ʻore i roto i te Atua. Hōʻē ā ia piʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, e faʻaitoitoraʻa, e faʻaararaʻa atoʻa tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaara ia tātou nā roto i te mau tuatāpaparaʻa. Nō reira, nā tātou e māʻiti, e piti teie ʻohipa e vai mua ia tātou, tā tātou e faʻaoti ra, pae hopeʻa ʻaita e tauiraʻa. Terā rā vāhi pāpū, ʻaita e pārahiraʻa i rōpū. Tei te pae ʻaui ānei ʻoe, ʻaore rā tei te pae ʻatau. Te tahi manaʻo tōʻu, i niʻa iho i te mau manaʻo atoʻa i ʻāmuihia mai e te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻorometua Herehia. Te ora mure ʻore nō te feiā anaʻe tei tiʻaturi i roto i te Metia, e te mau feiā atoʻa ʻaore tō rātou tiʻaturiraʻa. E aha ia tō rātou faʻanahoraʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa, manaʻo anaʻe au ē ʻua taiʻo mai tātou teie ʻīrava, i roto i te puta Roma te pene 6, e te ʻīrava 23. Mai tāʻu e faʻahiti, mai tā teie mau manaʻo e faʻahiti ra, tāʻu e turu pāpū maitaʻi nei. ʻUa riro te ora mure ʻore e utuʻa, ʻaore rā e haʻamāuruururaʻa, haʻamāuruuru vau i te ʻorometua Hiro, i te faʻahitiraʻa i te parau, nō te mea, mea tano roa atoʻa e faʻahitiraʻa, i te haʻamāuruururaʻa nō te mau feiā haʻapaʻo maitaʻi. E riro te ora mure ʻore ei fā, ʻaore rā, ei utuʻa, ei haʻamāuruururaʻa nō te mau feiā haʻapaʻo maitaʻi. Nō te pāhonoraʻa i tāʻu e uiraʻa, e aha ia te utuʻa nō terā mau feiā ʻaita paʻi haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita paʻi rātou i riro mai ei tiʻaʻau maitaʻi nō te Fatu, ʻaita paʻi rātou i ʻāpeʻe i te hinaʻaro o te Atua. E aha tā rātou utuʻa? Tā te ʻīrava ia e faʻaʻite ra, i roto i te Roma te pene 6 i te ʻīrava 23, e utuʻa te pohe nō te hara. Mai te peu ē, e rave tātou tō tātou mau hinaʻaro, mā te ʻore e ʻāpeʻe i te hinaʻaro o te Atua. Mā te ʻore e tiʻaturi i roto ia Ietu. Mā te ʻore e tuʻuraʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i tō te rima o tō tātou Atua. E manaʻo anaʻe ʻo tō tātou hopeʻaraʻa, e parau paʻi tātou ē tō tātou hopeʻaraʻa, ʻaore rā te utuʻa i muri mai, ʻeiaha ia tātou e moemoeā, e pohe hoʻi ia. Terā rā, e ʻere roa atu ʻaita paʻi hōroʻahia e te taʻata. Te taʻata i te parauraʻa ē, ʻo ʻoe ʻorometua Hiro, e ora mure ʻore tā ʻoe. E ō ʻoe i roto i te ora mure ʻore. ʻAita i hōroʻahia teie mana i roto i te rima taʻata. Nā te Atua e faʻaoti, e ora mure ʻore ānei, ʻaore rā, e pohe mure ʻore. Terā rā, nehenehe atoʻa tātou, i te taime tō tātou e ora noa nei, e huti noa nei tō tātou te aho ora, nehenehe atoʻa tātou e haʻamata i te pāhono. Tei te hea pae vau, te tiʻaraʻa. Mai tā te taeaʻe Sam faʻahiti ra, ʻaita e toru pupu, e piti noa pupu. Pupu ʻāpeʻe ia Ietu, e terā pupu ʻaro ia Ietu, ʻāpeʻe ia Tātane. E parau paʻi tātou ʻaita e toru pupu. Tei te hea pae tātou te tiʻaraʻa. ʻAore rā, nehenehe paʻi tātou e ui atoʻa te uiraʻa, e aha paʻi te utuʻa tā tātou e hinaʻaro ra. Tē hinaʻaro ra ānei tātou te utuʻa maitaʻi, te parau ia nō te ora mure ʻore. ʻAore rā, tē hinaʻaro nei tātou te utuʻa ʻino, te parau ia nō te pohe mure ʻore. ʻIa ui anaʻe tātou teie uiraʻa i te mau taʻata atoʻa haʻati ia tātou, e pāhono mai hoʻi rātou, tē hinaʻaro rātou te ora mure ʻore. Terā rā, tē rave ra ānei au te mau rāveʻa atoʻa i teie tau, ʻia nehenehe atoʻa vau ʻia ō i roto i te ora mure ʻore. Mea pāpū teie parau, te parau nō te ora, e roaʻa ia ia tātou maoti te aroha o tō tātou Atua, e nā roto atoʻa tō tātou faʻaroʻo, i roto i teie, tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā rā, ei pāhonoraʻa nō teie aroha tō tō tātou Atua, e au tātou ʻia rave i te tahi mau tahaʻiraʻa. Mea pāpū maitaʻi, e aha tā te ʻīrava e faʻahiti ra. ʻĀreʻa te ora mure ʻore ra, e mea hōroʻa-noa-hia mai ia e te Atua. I roto ia tātou, ia tātou ra, te Fatu ia Ietu Metia. Parau ia vau e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, mea pāpū tā te ʻīrava e pāhono anaʻe mai tā tātou mau uiraʻa. Te uiraʻa ra nō tātou i teie tau, e aha te utuʻa tā tātou e hinaʻaro ra. I roto tā tātou tuatāpaparaʻa, te utuʻa nō terā mau feiā haʻapaʻo maitaʻi, ʻaore te haʻamāuruururaʻa nō te mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi. E aha tā tātou e hinaʻaro ra. Mai te peu tāvini haʻapaʻo maitaʻi mai tātou, e roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Mai te peu ʻaita, ʻeiaha tātou e moemoeā, ā? Teie nei te tahi mau pāhonoraʻa, mau manaʻo, e au tāʻu e uiraʻa, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, ʻorometua Freddy. ʻIa pohe anaʻe paʻi te taʻata. ʻAore rā, hou te taʻata ʻa pohe atu ai. Nāhea te hōʻē tino e nehenehe e taui i roto i terā hōʻē tino tāhuti ʻore? Mea taʻa maitaʻi tā ʻoe uiraʻa, ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata. E aha paʻi ia tā te reira tino taʻata e nehenehe e rave. ʻUa tuatāpapa mai nei ia tātou i te reira, ʻua haʻapiʻiraʻa i te tuatāpapa i maʻiri aʻe nei. ʻIa pohe noa atu te hōʻē taʻata, e hoʻi faʻahou ʻōna i roto i terā taime, e riro faʻahou mai ʻōna e ʻaita, tē rave ra tātou i te hiʻoraʻa o ʻĀtamu, i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, hāmani ai te Atua ra i te taʻata i te repo fenua, i te reira riroraʻa mai te repo fenua e hōhoʻa noa, ʻaita e tino, e mata, e hana, e tua, ʻaita rā e faʻaroʻo, e ʻite, e rāveʻa rā te tino e ʻite ai, e au ʻōna ʻia riro mai e tino ora, terā e haʻapūai atu ra te Atua i te aho ora, te ora i roto iāna, riro mai nei ʻōna ei taʻata, e i te reira riroraʻa mai ʻōna ei taʻata, nehenehe tōna mata e ʻite, nehenehe tōna tariʻa e faʻaroʻo, nehenehe tōna rima e haʻuti, e nehenehe atoʻa i roto i tōna ʻāʻau, i roto i te faʻaotiraʻa tāna, e tue atu, e tūʻati atu paʻi ʻōna i te Atua. ʻUa pohe anaʻe te taʻata, ʻaita e hōʻē faʻanahoraʻa faʻahou nō te reira taʻata, e hoʻi faʻahou ʻōna i roto i te ʻaita. Teie rā, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e pohe hoʻi te taʻata, mai te peu noa atu ra i roto i terā taime, tē ora ra ʻōna, e ʻua fāriʻi ʻōna i tā te Atua faʻanahoraʻa e ora ai te taʻata hara, ʻoia hoʻi, fāriʻi ʻōna ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo, ʻia pohe noa atu ʻōna, e pohe hoʻi ʻōna, nō te mea, te utuʻa o te hara, terā rā, nō te tiʻaturiraʻa tāna i rave i te taime tē ora ra ʻōna, ʻia au i tā te Atua hōroʻa e nehenehe e ora, ʻua fāriʻi ʻōna i te reira, ʻaita ia, e mana ia tō te Atua ʻia faʻahoʻi faʻahou mai i te reira taʻata ʻo tei pohe i roto i te ora. ʻIa ara te taʻata e hema i roto i terā manaʻo ʻia pohe noa atu, e faʻanahoraʻa faʻahou ā tāna e nehenehe e rave, ʻaita, faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō terā ia taime tē ora ra ʻōna, terā taime pūhia mai ʻōna i te ao, e ʻaita tae ʻōna i te pohe, te reira te roaraʻa o te taime tā te Atua i hōroʻa mai nō te taʻata ʻia fāriʻi i te hōroʻa nō ʻō mai i te Atua ra ʻo Ietu. ʻIa ʻore noa atu te taʻata e fāriʻi i te reira hōroʻa, ʻia ʻite, Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, ʻia ʻōna e moemoeā i muri mai. E te reira te vāhi e faʻaitoito paʻi tātou i te taʻata, nō te mea, tē tuʻu mai ra paʻi te ʻenemi i roto i te taʻata i te tahi mau manaʻo, e nehenehe paʻi ʻia pohe noa atu e rave, ʻaita, ʻua pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻua oti, ʻua oti roa. I teie nei, te parau nō te ora mure ʻore, ʻia taʻa maitaʻi hoʻi paʻi tātou ē, te ora mure ʻore, ʻo te Atua te ora mure ʻore, ʻo Ietu te ora mure ʻore, e ʻia rave hoʻi tāʻu ʻohipa, nō te mea, tā te Atua e hinaʻaro ʻia tāpeʻa noa i roto i tāna mau faʻaueraʻa atoʻa, ʻia tāpeʻa noa i terā, nā hea, terā paʻi manaʻo i te ʻiteraʻa atu ē, ʻo vai ʻōna e hōroʻa mai ra, te reira te ora mure ʻore, terā i te Tenete pene 1 ʻīrava 1, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua. Nā mua aʻe te reira raʻi e te fenua, hāmanihia mai, ʻaita. Tē vai ra rā te Atua, mai te mātāmua mai ā, e a muri noa atu. ʻŌna te ora mure ʻore. Te mea ia, faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia taʻa maitaʻi tātou i te reira vāhi. E ʻia rave noa atu au, ʻaita e rave ra nō te mea tē tītau ra i terā mau haʻamaitaʻi, nō te mea rā, tē ʻoaʻoa ra vau i te Atua, te Atua ʻōna te ora mure ʻore, e ʻua hāmani atoʻa mai ʻōna iāna, iāʻu, e ʻua haʻafaufaʻa ʻōna i terā mau mea atoʻa e vai ra i roto iāna, tāpeʻa noa i te reira, nō te mea i haere mai tātou i roto i te Ioane 1 pene 5 paʻi ā, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te mea e manuia ai tātou, i niʻa i teie ao, tō tātou ia faʻaroʻo, ʻoia hoʻi e tāpeʻaraʻa i terā tiʻaturiraʻa e tōʻu ora, ʻo te Atua ïa, nō tōna maitaʻi i niʻa iho iāʻu, e tē faʻature atoʻa atu ra iāʻu i teie nei, iāʻu i te arataʻiraʻa a Ietu i hōroʻa mai, nō te mea ʻo Ietu te ʻēʻa, e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia patu noa iāʻu i roto i terā huru maitaʻi roa tō te Atua, te reira tāʻu ora mure ʻore hinaʻaro ra. Tāna e nehenehe e faʻafānaʻo mai iāʻu, e ʻo tāna e fafau faʻahou mai ra, e ʻia hoʻi faʻahou mai ʻoe i roto i te reira, te taʻata hara paʻi ïa, te reira, te ora mure ʻore. ʻEiaha rā terā mea tā tātou, terā paʻi tā te taʻata e manaʻo ra ē, ʻia rave tātou i te ʻohipa maitaʻi i reira. E ʻere te reira, tā Iopa, e ʻere te reira, ʻia au paʻi tā te ʻenemi e parau atu ra, nō terā mea ʻua haʻamaitaʻi ʻoe iā Iopa, nō reira te Atua hinaʻaro mai, nō reira ʻōna hinaʻaro mai iā ʻoe. ʻAita, ʻua faʻaʻite ʻo Iopa, ʻaita, e te reira. Te ora mure ʻore nōna, ʻo te Atua roa iho. Te reira. E te pārahi noa ra i roto i te reira faʻaroʻo, te reira paʻi tiʻaturiraʻa ē, a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Hiro. E nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava i roto i te Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 51 e te 54. 50 ʻīrava. E manaʻo haʻapoto noa mai tō tātou mea, nō te mea, tā tātou hora 1 noa hora mea haʻapotopoto noa. Te reira nō te manaʻo ʻorometua. Torinetia 1, te pene 15? E. ʻĪrava. ʻĪrava 51 e te 54. Ok. 51 tē nā ʻō ra ē, inaha, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou i te parau ʻaro, eʻita tātou e hope i te taʻoto, e hope rā tātou i te faʻahuru-ʻē-hia. ʻĪrava 54, e ʻua riro anaʻe teie nei tino tāhuti noa, ei tino tāhuti ʻore, e teie nei tino pohe noa, ei tino pohe ʻore, ʻua tupu ia te parau i pāpaʻihia i reira, ʻua horomiʻi-roa-hia te pohe i te rē i riro ora. Terā paʻi tā tātou ʻīrava. Teie nei, e aha tā ʻoe uiraʻa? E aha paʻi te manaʻo nō ʻoe i niʻa paʻi i teie nei mau ʻīrava, tā ʻoe e taiʻo mai nei? E parau hoʻi ia te faʻahuru-ʻē-raʻahia hoʻi ia tātou, ʻia fāriʻi tātou i te parau nō te ora mure ʻore, ʻoia hoʻi, ʻia hoʻi mai tō tātou Faʻaora Ietu Metia, e tupu ia, e tupu paʻi te tahi tauiraʻa, te tahi tauiraʻa terā tino tāhuti noa, e riro mai e tino tāhuti ʻore. E vāhi faʻahiahia i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa hinaʻaro ra ʻia hoʻi mai i terā uiraʻa o tā ʻoe uiraʻa, i ui atu i te ʻorometua, e herehia tē nā ʻō ra paʻi ia, ʻua pohe ānei te mau taʻata ʻo tei faʻaroʻo i te Atua e faʻaorahia rātou, e te mau taʻata ʻaita rātou i faʻaroʻo i te Atua e faʻaora ānei hia rātou. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i teie nei Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, ʻīrava mātauhia e tātou, tē nā ʻō ra paʻi, i aroha mai te Atua i tō te ao. ʻAita te ʻīrava e parau, ʻua aroha mai te Atua i te mau taʻata, te mau taʻata anaʻe ʻo tei faʻaroʻo iāna. Terā tōna auraʻa, teie nei taoʻa hōroʻa, ʻaita te Atua e faʻanahonaho teie nei taoʻa hōroʻa i haʻamāuruururaʻa te tahi noa pupu taʻata. ʻUa pohe Ietu nō te taʻatoʻaraʻa nō teie nei ao. Terā tōna auraʻa, roto i teie nei ao, ʻua rau te mau taʻata, te mau taʻata maitaʻi, te mau taʻata ʻino, te mau taʻata haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, te mau taʻata ʻo tei ʻore i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E au tātou ʻia māramarama maitaʻi. Te parau nō te taoʻa hōroʻa, te parau nō te ora mure ʻore, ʻua faʻaherehere, ʻua faʻaineinehia ʻōna nō te mau taʻata atoʻa, mai te peu e taʻata ʻoe i teie nei poʻipoʻi, terā ora nō ʻoe atoʻa i teie nei poʻipoʻi. Terā rā, te vāhi fifi noa roto i teie nei taoʻa hōroʻa ʻo tei faʻaineine maitaʻihia, ʻo tā te Atua i ineine i te hōroʻa, e ʻere pauroa ʻo tei hinaʻaro i te fāriʻi. Terā tōna taʻa-ʻē-raʻa. E rave rahi ʻo tei faʻaroʻo i te parau nō te Atua, ʻo rave rahi ʻo tei taiʻo paʻi i te Pīpīria. ʻAita rā rātou hinaʻaro e rave mai i teie nei taoʻa hōroʻa, e ʻia fāriʻi tātou i terā taoʻa hōroʻa, e au tātou ʻia aha, ʻia poihere. Nō te mea ʻia tae atu e mahana mai te peu, ʻaita tātou e tiʻaturi faʻahou i te Atua, mai te mea ra, ʻua faʻaruʻe tātou i terā taoʻa hōroʻa. E mai te peu ʻua faʻaruʻe tātou i terā taoʻa hōroʻa, ʻaita hoʻi ia te reira faʻanahoraʻa e nehenehe tātou e fāriʻi ʻia tae i te mahana e hoʻi mai tō tātou Faʻaora Metia, tō tātou Faʻaora. Nō reira, e mea faufaʻa roa teie nō tātou ʻia māramarama maitaʻi, te parau nō te taoʻa hōroʻa, nō te taʻatoʻaraʻa. Terā rā te vāhi peʻapeʻa, e ʻere te taʻatoʻaraʻa ʻo tei fāriʻi ʻo Ietu tōna Faʻaora. ʻUa hinaʻaro nō te taʻata e tiʻaturi nei ʻōna i tōna pūai, i niʻa noa i te mea, ʻua ʻite rā tāua Mami Ana, teie nei mau taʻata ʻo tei tiʻaturi nei iāna, e pohe tō muri mai. ʻĀreʻa rā mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te ora, ʻua ʻite ia tātou haere tātou i hea, haere tātou i te iā Ietu ra, nō te mea tei iāna ra teie nei taoʻa hōroʻa. Hōroʻa ʻōna i teie nei taoʻa ora, ʻa tāpeʻa mai, ʻa faʻaherehere nō te mea, ʻia hoʻi nei mai te Fatu, ʻua ʻite ia te Fatu ē, terā te mau taʻata ʻo tei faʻaineine, ʻo tei ineine, ʻo tei tīaʻi, e terā atoʻa te mau taʻata ʻo tei ʻore e hinaʻaro i te tiʻi o te hinaʻaro, o te ʻore hinaʻaro e faʻariʻi atu ia i roto i tō tātou nei ora. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tē nā ʻō ra ʻo Ioane pene 52 ē. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. Manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Sam? E, māuruuru, e hoʻi mai ia tōʻu manaʻo, e peʻe roa te manaʻo o te ʻorometua Hiroa, i roto paʻi i terā ʻīrava i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. Mai te mea ra, teie te hōʻē ʻīrava tē pūʻohu pāpū maitaʻi, ʻaore rā tē hōroʻa mai te hōʻē hiʻoraʻa faito ʻore nō te parau o te aroha o te Atua. E, tē parau maitaʻi ra, i aroha mai te Atua i tō te ao. Tā te ʻorometua parau ra, te taʻata atoʻa ʻati tiʻa e te paraneta. E aha tāna e faʻaʻite mai, roto i taua aroha ra, ʻua hōroʻa mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi. Teie te faufaʻa rahi, te ʻiteraʻahia te faito o te aroha o te Atua. Ietu, e tōna hōroʻaraʻa mai. Nā hea paʻi tātou i ʻite ra ē terā mau te aroha o te Atua? Nō te mea ia, ʻua fāriʻi ʻo Ietu i te faʻaueraʻa a tōna Metua i haere mai i roto i teie nei ao, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa haʻehaʻa i roto i te faito o te taʻata nei, e ʻia fāriʻi atoʻa tae roa atu i te pohe. E tē parau ra i roto i te Firipi, te pene 2 mai te ʻīrava 5, e ʻua fāriʻi Ietu i te pohe, tae roa atu i te pohe tātauro. Mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Te aroha o te Atua, terā ia i faʻaʻitehia mai ia tātou i te tātauro, te pohe o Ietu. Terā te parau nō te tātauro, ʻeiaha tātou faʻaea tō tātou manaʻo i niʻa i terā rāʻau tārava. I niʻa iho rā, terā rāʻau tārava, e rāʻau marō ia te reira, e nehenehe e tauhia te ʻuru i te reira. Mea teie rā, e tātauro tā Pauro e faʻahiti ra, te tino ia o Ietu roto i te huru o te tātauro. Terā te aroha o te Atua. Terā, te mea, tē parau nei paha tātou, tē haʻamaitaʻi mai nei te Atua, tē aroha mai te Atua ia tātou teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa. Tā tātou e fāriʻi ra i teie mahana, te mau haʻamaitaʻi ia tā te Atua, mā te tūtū ʻore e hōroʻa noa mai nei i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te aho ra, ʻāreʻa rā te parau nō te, ʻua hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra. Te haere roto i te parau nō te pohe. Tātou, tē tāmāʻa nei tātou mau mahana atoʻa. E haʻamaitaʻi te reira tā te Atua e hōroʻa mai. Mai te aroha ra o te Atua, ʻia tūtunu tō tātou mata i niʻa iho terā tino, tō Ietu i faʻatāravahia i te tātauro, ʻoia tei pohe. E tē parau ra Petero, roto i pāpaʻiraʻa a Petero, ʻaita tātou i hoʻohia i te moni e te ʻārio, i te toto taoʻa rahi rā o te Mesia. Nō reira, te parau nō te aroha o te Atua, ʻia hinaʻaro tātou ʻia pūʻohu, ʻia ʻite i tōna faito rahi, tei roto ia te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. E te reira te rāveʻa e hōroʻa mai, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra. Mai te peu haʻafaufaʻa ʻore tātou terā pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro, tē haʻafaufaʻa ʻore tātou te taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E au ia tātou ʻia fāriʻi, nō te mea i roto ia Ietu e noaʻa ai te ora mure ʻore. ʻAita e ora faʻahou i rāpae mai i te tahi faʻanahoraʻa. I rāpae mai ia Ietu, e parau ia nō te pohe mure ʻore. E ʻaita te Atua e hinaʻaro, e nā ʻō ra, ʻia ʻore e faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa te ora, ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Teie te parau nō te ora mure ʻore. E ora, te mahana tē ora nei tātou, e te hōʻē mahana e pohe. Mea ʻua fafau atoʻa mai ʻo Ietu, i niʻa i tōna tiʻafaʻahouraʻa, tē vai ra hōʻē mahana e tiʻa faʻahou te feiā i faʻaroʻo iāna ra, nō te fāriʻi i te ora mure ʻore. Mai te feiā rā tei ʻore faʻaroʻo iāna ra, e tiʻa mai ia, nō te rave i te hōʻē pohe, ʻaita tōna parau e ʻite faʻahouhia, a muri noa atu. E aha paʻi ia tā tātou māʻitiraʻa i teie mahana? Pāpū roa iāʻu, ʻua hinaʻaro pāʻatoʻa tātou i te ora mure ʻore, fāriʻi anaʻe ia Ietu, terā aroha tā te Atua e faʻaʻite mai, ʻo Ietu tei pohe roa i niʻa i te tātauro, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua Herehia. I roto i te tāvini a te Mesia i teie nei ao, i teie nei fenua, te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa i roto i tāna mau pipi hou ʻāreva atu ai ʻoia i niʻa. E aha teie parau faʻaitoitoraʻa i roto i teie nei mau tāvini, tē nā ʻō ra ʻoia ē, e hoʻi mai au, e arataʻi ia ʻoutou, i ōʻu ra. E aha te parau faʻaitoitoraʻa nō tātou atoʻa teie mahana, te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, nō teie parau faʻaitoitoraʻa? ʻIa nehenehe te taʻata atoʻa ʻia tiʻaturi i te Fatu. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, e parau paʻi ia tāua, tātou i te poʻipoʻi ʻāpī ē, e parau fafauhia mai teie e Ietu, nō tātou te taʻata nei, e ora nei i te anotau hopeʻa. ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, ʻia tātou e māramarama maitaʻi, tō tātou Atua, ʻia parau anaʻe tō tātou Atua te tahi parau, ʻia fafau anaʻe te Atua te tahi parau, e tupu hoʻi. ʻIa fafau, ʻia parau anaʻe ʻo Ietu te tahi mau parau fafau ia tātou, e tupu hoʻi. E tē hinaʻaro ra i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo nei, tā tātou e mātau nei te taiʻo, i roto i te Ioane te pene 14 mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 3, teie te tahi parau fafau tā Ietu hōroʻa, e tā Ietu atoʻa e tā piti te parau, tā toru te parau, tā maha paha te parau i roto i te puta ʻApotarupo. I te pene 22, ʻīrava 7, ʻīrava 12, e te ʻīrava 21. Tā Ietu e tāpiti faʻahou te parau. ʻEiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha ʻoutou e horuhoru, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e hoʻi vau e faʻaineine te tahi pārahiraʻa nō ʻoutou, e ʻia oti te faʻaineineraʻa, e hoʻi mai au. E hoʻi mai au i tiʻi ia ʻoutou, nō te mea tōʻu hinaʻaro ʻia nehenehe ʻia roaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore, ʻia nehenehe ʻoutou atoʻa ʻia pārahi te vāhi i te reira vau. Parau fafau teie. Mai tāʻu e faʻahiti iho nei, mai tā te mau ʻorometua atoʻa e faʻahiti, tā te taeaʻe ʻo Sam faʻahiti iho nei, tō tātou Atua e Atua aroha tō tātou. E Atua atoʻa e parau nei te Atua te tahi ʻohipa e tupu. Teie nei, e aha paʻi ia nō tātou i teie taime, i te ʻore ai te tiʻaturiraʻa i te parau tā Ietu e faʻahiti mai ra ia tātou ē, tē hoʻi mai au, e hoʻi mai au, tiʻi ia ʻoutou. E hoʻi mai au, mea pāpū terā, e hoʻi mai au. ʻAita ʻo Ietu i faʻahiti te taime, te hora, te mahana, te matahiti ʻoia e hoʻi mai ai. Tāna noa i parau ia tātou, tā tātou e tiʻaturi nei i roto i te parau fafau, tā Ietu i faʻahiti, e hoʻi atu nei, e hoʻi atu au. Tē hinaʻaro nei au nō te ʻāpiti atu i teie ʻīrava. Mai tā Ietu i faʻahiti iho nei, ā? I rave rahi atoʻa mau taime, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, te mau rata a Pauro, te mau rata a Petero atoʻa, i roto i te mau ʻepitetore, ā? Mea rahi roa te mau taime e faʻahiti teie mau tāvini a te Atua ē, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Faʻaineine, tātarahapa, ʻāpeʻe te hinaʻaro tō tātou Atua. E i roto rā i te puta ʻApotarupo, mai te pene 22, ʻo Ietu teie e paraparau faʻahou nei. E au ra ʻia taiʻo anaʻe tātou teie mau ʻīrava, e au ē tē tāpiti noa ra ʻo Ietu te parau. Mai te peu ē ʻaita tātou tiʻaturi i te parau mātāmua tō te Ioane pene 14, e ʻo Ietu tāpiti faʻahou nei. I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, e inaha, tē haere vave atu nei au. E te ʻīrava 12, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa. ʻIa hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, tē au i tāna ra ʻohipa. I roto i te ʻīrava hopeʻa o te parau nā te Atua, i roto ʻīrava 20, e te ʻīrava 21, e tae mau atu vau. E hoʻi faʻahou atu vau. Parau paʻi tāua, mai te peu paʻi ē, ʻua tāpiti ʻo Ietu te parau teie parau. ʻUa tātoru, tāmaha atu. Teie tōna auraʻa, e tupu mau ā teie parau tā Ietu e faʻahiti. Tā tātou rā, tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, te tiʻaturiraʻa i teie mau parau i fafauhia e tō tātou Atua, tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Tiʻaturi, tiʻaturi tātou ia tātou, mai te peu tei roto tātou terā mau, te tahi pupu taʻata, ʻaita paʻi tātou e tiʻaturi ra i te parau nā te Atua. Teie mau parau fafau teie nō ʻō mai tō tātou Fatu ra, e au tātou i tiʻaturi, te parau tāna i parau mai, e hoʻi atu vau nō te mea, tōʻu hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe ʻoutou atoʻa, ʻia pārahi i te vāhi tei reira vau. Te tahi ia vāhi, terā ia vāhi tā tātou e ʻāparau, e ananahi i roto tā tātou tuatāpaparaʻa. Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia, ʻorometua Freddy. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie faʻaineineraʻa nō tātou, ʻia tae te taime i hoʻi mai ai te Metia, e riro teie mau parau, te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻia peʻe atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa. E huru e te uiraʻa, tē nā ʻō ra, e nehenehe ānei, ʻaore, e nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i teie nei mau parau, ʻia faʻaineine atoʻahia, ʻaore ʻia faʻaineine rātou nō te fāraʻa mai o te Metia ra, e aha ia tā tātou ʻohipa i teie nei, tīaʻi noa atu ai tātou i taua hoʻiraʻa mai nōna ra. E pūʻoi noa rā atu teie i te mau manaʻo hōroʻahia mai ra e te ʻorometua herehia, Huru e te Atua, ʻia parau te Atua i tāna parau, e tōna e taui i tāna parau, ā? Te auraʻa, ʻaita tōna e taui i tōna huru, e tōna huru, e aroha te Atua, e Atua parau tiʻa, ʻia parau te Atua, e tāpeʻa hoʻi ʻōna, nehenehe atu e tātou e tiʻaturi iāna, ā? Huru e te vāhi tā e tāpeʻa mai ra, e i teie paʻi ia taime tei niʻa Ietu, tei niʻa, e tē faʻaineine mai ra i taua pārahiraʻa nō tātou ra, e tōna manaʻo taʻatoʻa roa noa ʻōna i tāna ʻohipa, tei niʻa ia tātou, e tei niʻa i terā ʻoaʻoaraʻa, e ʻua fātata atoʻa ia terā taime i oti noa atu, e fārerei faʻahou ai tāʻu mau tamariʻi, e ora ia vau e rātou, e te reira i reira rātou e ʻite maitaʻi ai terā ʻoaʻoa mau tā e faʻaineine, e nō te feiā atoʻa e tiʻaturi mai ra iāna, te mau mea ʻaita e hiʻohia e te mata taʻata. Nō tātou nei rā, fātata tātou ʻua vaiiho atoʻa mai ia te Atua i te tahi Ietu, e i te tahi faʻanahoraʻa nō tātou i roto i teie ao, i te taime tei niʻa ʻoia, ʻāraʻi ʻōna i tāna tuhaʻa, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te tuhaʻa nā tātou. E te reira tuhaʻa, terā tē haʻamanaʻo ra i roto i te Ioane pene 13, mai te ʻīrava 34, te parau paʻi ē, teie parau, ʻua parauhia mai e rātou, nō te mea tei ʻite ra Ietu, ʻua fātata roa taua taime ra, e vaiiho mai ai ʻoia ia rātou, reva atu ai i tōna metua ra, ʻia taiʻo tātou i te Ioane i te pene 13, te ʻīrava mātāmua. E te poroʻi rā tāna i vaiiho mai, terā ia tāna e nā ʻō mai ra, e vaiiho atu vau i te parau ʻāpī ia ʻoutou, e here ʻoutou te tahi, te tahi. E mai tāʻu i here atu ia ʻoutou, ʻia nā reira atoʻa ʻoutou te hereraʻa ʻoutou, ʻoutou iho te tahi, te tahi, e ʻo te reira te rāveʻa, e ʻitehia ai ʻoutou ē, e pipi mau ʻoutou nāʻu. E ʻo te reira atoʻa ia te rāveʻa, e hinaʻaro ai te taʻata atoʻa, e peʻe atu i terā Ietu, mai tāna i ʻite mai ra, i tō tātou huru oraraʻa i roto i teie nei ao, ā? I roto i te Roma, pene 13, ʻaore rā, pene 13, mai te ʻīrava 8, ʻua taiʻo atoʻa mai terā tātou i terā ʻīrava e maʻiri aʻe nei, e tē faʻaitoito ra te Atua i tāna mau tamariʻi, nā Pauro te reira parau ra, ʻeiaha roa atu paʻi tātou ʻia tārahu noa aʻe i te hōʻē noa aʻe taʻata, ē. Hōʻē noa ra rā tārahu, tā te Atua e tītau mai ra ia tātou ʻia tārahu, e te reira i te mau taʻata atoʻa, maoti rā, ʻo te aroha ia, ʻo te here ia, te hāmani maitaʻi atu i te taʻata. E te parau ra i roto i te ʻīrava 11, rahi noa atu i roto ʻoutou, nā reira rā, terā oraraʻa here, e here ai te taʻata, te tahi e te tahi, tō ʻoutou ʻiteraʻa ē, teie taime, tē nā hea parau na, tē hiti roa paʻi, ʻua poto roa, ʻua poto roa te ruʻi, ʻua fātata roa te ao, rahi roa atu ia ʻoutou i teie taime nei, tē fātata mai ra taua pātireia, i te ora maitaʻi ra, i roto i te aroha nō te mea, te oraraʻa i roto i te pātireia, e aroha anaʻe ia, ē. Te hopeʻa, terā ia tā Ietu i parau mai ra, haere ia ʻoutou e faʻaʻite i te mau parau atoʻa, i te mau taʻata atoʻa, nā roto atu i tō ʻoutou ʻutuāfare, Ierutarema, Iutea, e ʻati noa aʻe. Fātata paʻi ia te reira, te tahi vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, nō tātou i ʻō nei i te fenua nei, e ʻo Ietu, tē rave ra ʻōna i tāna tuhaʻa, nō tātou i ʻō nei i te fenua nei, ʻoia hoʻi, ʻaita te Atua e hinaʻaro ia tātou anaʻe, ʻua hinaʻaro te Atua e nā roto atoʻa ia tātou, ʻia rahi mai te mau taʻata, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Terā ia te tahi mau vāhi ia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻAita e manaʻo tō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua Hiro? E, ʻoia, mea rahi te mau manaʻo, e nehenehe e faʻahiti. Te mea faufaʻa roa rā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei, nō teie nei haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō teie nei tuatāpapa i ʻamuhia mai. Roto hoʻi te parau nō te tiʻaʻauraʻa tātou, ā? Te taime ānei, te faufaʻa ānei, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e faʻaʻoaʻoa ra tātou, mai te mea ra paʻi ʻia taiʻo na tātou i teie nei tumu parau, ʻoia hoʻi te parau i te haʻamāuruururaʻa, te mau feiā haʻapaʻo maitaʻi, e parau paʻi tātou ē, te mea maitaʻi roa, tē tīaʻi mai ra ia tātou, tei mua ia tātou. ʻUa hinaʻaro roa ʻia haʻapāpū maitaʻi ia tātou i teie nei mahana. E ʻere noa te mau mea maitaʻi noa nō mua nei. Te mea maitaʻi i terā ra taime, mai te peu, ʻua ani tātou i te Fatu ʻia pārahi mai roto i te hōhonuraʻa o tō tātou nei moʻa ʻāʻau. Terā te vāhi ʻoaʻoa roto i te hōhonuraʻa, ʻia tiʻaturi tātou i te Atua. Te hōʻē mahana tē ui ra paʻi te hōʻē, e hoa tō, ʻaita ʻōna e tiʻaturi i te Atua, tē nā ʻō ra paʻi, mai te peu paʻi e terā tāʻu e tiʻaturiraʻa ē, ʻia tae na i te hōʻē mahana, ʻaita hoʻi paʻi te Atua. E pauroa te mau haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe e haʻapiʻi ra, mea hape anaʻe paʻi. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita ʻoe e profiter i te mau oraraʻa faʻanahoraʻa o tō teie nei ao. Nā ʻō atu ra vau i te pāhono iāna ē, noa atu ā mai tā ʻoe e parau ra, ʻaita te Atua e vai nei. ʻAita roa atu vau e taui noa aʻe te hōʻē faʻanahoraʻa roto i tōʻu oraraʻa i teie taime. Nō te mea, te oraraʻa o tāʻu e ora ra, e tōʻu Atua i teie nei mahana, mai te peu tā ʻoe e parau ra, ʻaita e Atua, tē ʻoaʻoa nei au te maʻitiraʻa o tāʻu i rave i teie nei mahana mā te ʻoreraʻa e rave i te mau faʻanahoraʻa tō teie nei, nō te mea tē ʻite ra vau, ʻaita teie nei mau faʻanahoraʻa e tauturu ra iāʻu ʻia ʻoaʻoa i roto i teie nei oraraʻa, maoti rā, te Atua i roto i tōʻu nei oraraʻa, te reira noa ʻo te mea e faʻaʻoaʻoa ra. E mai te peu, tē ʻoaʻoa ra tātou i teie taime, e aha atu ā te mau mea, ʻia tae mai te Fatu ra Ietu Metia, haere mai ʻōna e faʻaʻite mai, haʻamaitaʻi mai te mau mea atoʻa, tē ʻite ra tātou i te parau nō te maitaʻi o tātou nei fāriʻi, e ʻere noa nō mua nei, i teie ra mahana, i teie taime, mai te peu fāriʻi tātou i te Metia, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻite tātou te oraraʻa i roto i teie nei oraraʻa parau mau, te mau taime peʻapeʻa, te mau taime hepohepo. I te peu rā te Metia tei roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻite tātou e hiʻo faʻahou i te oraraʻa, mai te mātauhia tātou, nō te mea, tei pihaʻi iho te Atua, te Fatu nō te ora i roto i tō tātou nei ʻāʻau, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa i te reira. Manaʻo teie nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Mai te peu ʻaita te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua tae paha i te taime e ani te Atua ʻia pārahi mai, e ʻia arataʻi mai i tō tātou nei oraraʻa, i reira tātou e māramarama mau ā, e aha mau ā te parau nō te here, e aha mau ā te parau nō te aroha. Te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaʻite mai ia tātou, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou, ʻia here i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia aroha atu te mau taʻata atoʻa, nō te mea, te reira te huru mau o te Atua, ʻia tua aroha, ʻia tua here tō tātou. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. Manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Anselme? E, te tahi manaʻo. ʻIa au paʻi tā tātou upoʻo parau, te utuʻa, te parau, te utuʻa te feiā haʻapaʻo maitaʻi. E te manaʻo ra e hōroʻahia mai te ʻorometua Hiro, te haʻamāuruururaʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. E faʻaroʻo iho nei tātou, te mau arataʻiraʻa, te mau maitaʻi, te parau o te ora mure ʻore. Terā e hoʻi nei mai vau, hinaʻaro e hoʻi mai i roto i terā ʻīrava paʻi i roto i te Ioane i te pene 14, e te ʻīrava 1, ʻāreʻa, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Roto tō tātou haereʻa i teie mahana, roto i teie nei ao i raro nei, tē vai nei te hepohepo, tē vai nei te huruhuru, te peʻapeʻa, te manaʻonaʻo, e ʻoia mau ānei, nō reira tē tāmau nei tātou te tuatāpapa i teie parau. E te vāhi piti o tōʻu manaʻo, i roto i te ʻīrava 3, ʻua fafau mai paʻi Ietu, terā Ioane, pene 14, ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. I roto i te ʻīrava 3, i te pae hopeʻa, nā ʻō ra, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ōʻu ra. E reira atoʻa ʻoutou i te vāhi pārahiraʻa, e pārahihia e au ra. Terā te haʻamāuruururaʻa, faʻaotiraʻa hope roa tā te Atua e pūpū mai ra nō te taʻata atoʻa e fāriʻi iāna. Nō reira, nō te mau tuahine, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, te tiʻaturiraʻa hopeʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou, e tōʻu manaʻo ia, maori rā e hoʻi mai Ietu. E ʻia hoʻi mai Ietu, e reira tātou e ʻite hope roa ai te haʻamāuruururaʻa tā te Atua e hoʻi mai, e pūpū mai nei. Teie mahana tē haere nei tātou, ānānahi poʻipoʻi, nehenehe paha e te maitaʻi ā, mea ʻaita tātou i ʻite, te tahi taime e tae mai te maʻi, tē hepohepo noa nei ā tō tātou haereʻa. Mea te pae hopeʻa rā, ʻua fafau mai Ietu, parau nō te ora mure ʻore. E nō reira, e au Ietu i hoʻi mai. Mai te peu ʻaita te taʻata e tiʻaturi faʻahou nei e hoʻi mai Ietu, hōʻē ā ia faito rātou e te anotau iā Noa, iā Noa i hāmani ai tōna pahi, e parau atu e tomo i roto i te pahi, ʻaita te taʻata i tomo, te ʻanimara tei tomo i roto. Terā, teie mahana tē piʻi faʻahou nei ā te Atua i te taʻata, te ʻati tiʻa i teie nei ao, ʻa haere mai iāʻu ra. Iā Ietu ra, ʻeiaha iā tātou taʻata nei, iā Ietu ra, e ʻua oti pauroa te hōpoi e tiʻamohia e Ietu. Tōna pohe i tātou ra. Tā tātou nō te fāriʻiraʻa mā te faʻaroʻo, e mā te tiʻaturi atoʻa i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E reira tātou e fānaʻo ai, teie taoʻa hōroʻa, teie taoʻa haʻamāuruuru, teie utuʻa maitaʻi tā te Atua i fafau mai, nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo iāna ra. Tō ia manaʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Tē nā ʻō ra paʻi te 14. I te Ioane 14, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ʻoia ē, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa iā ʻoutou, e hoʻi mai ā vau iā ʻoutou nei. Amen. Nehenehe ia parau ē, e parau ʻoaʻoa nō tātou teie, ē? E parau ʻoaʻoa paʻi nō tātou, tātou te feiā e tiʻaturi nei. E au teie parau ʻoaʻoa, e ʻāfaʻi-atoʻa-hia teie nei ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa e pihaʻi iho nei iōʻu, ʻaore rā, i te mau taʻata tā ʻoe e fārerei atu. E ʻōpere atu paʻi teie parau ʻoaʻoa nō rātou atoʻa, ʻia fānaʻo rātou i taua ora ra. ʻOia mau, e ʻita roa atu e tiʻa ia tātou ʻia pipiri i teie maitaʻi nō tātou anaʻe. E ora e faʻaʻite, tē tiʻa nei au, nō te mea nā te Pīpīria te parau i hōroʻa mai, E ʻere nā te tahi e mana faʻatere ra i teie nei ao, ʻaore rā nā te hōʻē tiʻa e faʻaea hōroʻa mai nei, nā te Pīpīria i hōroʻa mai, tē peʻe nei tātou, e te parau anaʻe tātou e teretitiano tātou, tē tiʻaturi ra ia tātou i roto ia Ietu Metia. ʻO Ietu te Metia, ʻo ʻōna te mea e hōroʻa mai te faʻaroʻo teretitiano. E teretitiano tātou, nō te aha tātou i teie nei e tiʻaturi i teie mau parau? Māuruuru taeaʻe Anselme, e ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e pūʻohu mai tā tātou haʻapiʻiraʻa taʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻia nehenehe ʻia māramarama faʻahou atu ā te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru. E, te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra, haʻapoto noa atu ā, huru e, i roto i terā manaʻo e hōroʻahia ra, tātou pāʻatoʻa, e tāpeʻa mai ra rāua i terā manaʻo ē, te tahi vāhi nā hea paʻi e tauturu ia tātou ʻia māramarama i terā parau ē, e utuʻa, maoti rā, terā ia parau e haʻamāuruururaʻa. I te parau mau, tō tātou mau taʻata i mūtaʻa iho ra, ʻua taʻa maitaʻi rātou ē te utuʻa ra, te mea ia e fānaʻohia e te hōʻē taʻata ʻia hoʻi mai te Metia, e utuʻa maitaʻi, ʻaore rā e utuʻa ʻino. Tāpeʻa ra tātou ē, te haʻamāuruururaʻa, te haʻamāuruururaʻa e hōpoihia mai i nā te taʻata nei, terā ia taʻata i roto i tōna oraraʻa atoʻa, te mea ʻo tāna i, ʻaore ʻo tei tauturu iāna nō te rave i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa, ʻia ʻite tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻite tā te Atua e tītau mai ra i roto i tāna ture, terā ia taʻata ʻo tei hiʻo atu, e ʻo tei ʻite atu, i roto i te Atua e parau mai nei, e te parau tāna e parau mai nei, e taua ora mure ʻore ra, taua, maoti rā, taua Atua maitaʻi roa ra, i roto i te parau nō tōna huru, e aroha noa, e haʻapaʻo maitaʻi, mai te parau i roto i te Exodo pene 34, ʻīrava 5 haere mai te ʻīrava 7, e Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi, te faʻaʻoromaʻi rahi. Te reira taua taoʻa rahi ra, e vai roa, e vai noa ʻōna, e a muri noa atu, mai te reira tā ʻoe i taiʻo mai roto i te Ioane 1 pene 5, ʻīrava 12, taua Atua ʻite-ʻore-hia, tei niʻa iho tō tātou mata, e ʻo tei haere taʻata roa mai, e ʻua ʻite roa hia atu e tātou, ʻua ora roa mai, ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua reva i niʻa i te raʻi, ʻo tei fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia, ʻo te reira taua Atua ra i roto i terā huru maitaʻi, tāna i faʻaʻite mai, e tāna atoʻa e faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia roaʻahia ia tātou taua huru maitaʻi roa ra. Tē taiʻo ra tātou i roto i Teuteronome pene 14, e te ʻīrava 23, te mau mea atoʻa tā te Atua e tītau mai ra ʻia haʻapaʻo tātou i roto i te tuhaʻa huru, i roto i te mau ō, e roto i te mau mea atoʻa, tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻia tae te pae hopeʻa, ʻia mataʻu, ʻia ʻite ʻoutou i te Atua, e ʻia mataʻu ʻoutou iāna. Te auraʻa ra, ʻia riro roa mai tō tātou huru, mai tōna atoʻa ra huru, te fā ia a te ʻōpuaraʻa, faʻaoraraʻa taʻata, ʻia riro faʻahou mai tātou, mai tā te Atua i hāmani i te taʻata i mūtaʻa iho ra, ʻia ʻai tōna huru, e ʻia ʻai tōna hōhoʻa. E te manaʻo hopeʻa o terā e faʻaitoito, faʻaitoito ana ia tātou, mai te parau, e parau noa hia ra, faʻaitoito, teie te taime, e tāmau noa hoʻi terā parau e te Atua, i teie taime, tē tūturi mai nei ʻōna i mua ia tātou pāʻatoʻa, i te tāparuparuraʻa mai ia tātou e haere paʻi tātou iāna ra, nō te mea tāna e faʻaineine mai ra, e mau mea ia, eʻita e nehenehe e parau, ʻeita e roaʻa ia tātou ʻia tātara, ʻeita atoʻa e roaʻa i te tau mure ʻore ʻia tātara, nō te faito ia o te maitaʻi, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻia roaʻa ʻia pārahi paʻi tātou i roto i taua maitaʻi ra. ʻOrometua, ʻorometua Hiro, nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Reira, reira, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau uiraʻa, te anotau mau pāhonoraʻa tei hōroʻahia mai, tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei taime faufaʻa rahi mau ā, ʻo tā ʻoe i faʻatiʻa ʻia nehenehe mātou ʻia tāuʻaparau i niʻa i teie nei tumu parau. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou ʻia ʻimi hōhonu atu ā roto i te mau uiraʻa, roto i te mau faʻanahoraʻa e hau atu ra, roto i te mau pāhonoraʻa. ʻO tā mātou e au ʻia ʻimi, ʻia nehenehe mātou ʻia ara, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite. ʻEiaha rā mātou ʻia vaiihohia i te hiti, ʻia māramarama maitaʻi mātou i tā ʻoe ra mau ʻōpuaraʻa, e tō ʻoe hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia fāriʻi i terā ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi, pārahiraʻa mai ra tupu ia mātou roto i te roaraʻa nō teie nei mahana, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.